Poitarawhiti e te iwi, kua whakaingoatia ngā kapa mō te whakataetae ANZ Championship ā tērā tau, ā, tērā tētahi anō nō te whānau Selby Rickit ka tākaro mā te kapa Southern Steel. Ko Te Paia Selby Rickit tāku e kōrero atu nei, 18 ōna tau, he kaikuru ia. Ko ia te teina o Te Huinga Reo Selby Rickit, he kaiārai mō te kapa. Nō reira me pēnei noa ake te kōrero, ko te kauae runga me te kauae raro kei te kapa kotahi ināianei. Hei tā Te Huinga Selby Rickit, ka whakapau kaha ia ki te āwhina i tana teina kia hāneanea ai tāna noho ki tēnei taumata o te poi tarawhiti. He tino taumata anō tēnei engari kāre koe ka moe o tāna ki tō, tō tākaro me kī, nō reira ka āwhina pē au i a ia ki i te whakawā engari tuku me nui kia tino pane i a ia kia piki ake i tōna kēmu, āe nō reira ko tērā toku tino mahi.